Nuna tamakkerlugu Partii Siumut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut sassartussat qineqqusaarutissat pingaarnerit tusagassiortunik katersortitsinermi avammut ullumi saqqummiunneqarput. Sassartut amerlanerit sassaqqittuupput qineqqusaarneqartulli 18-iullutik. Qineqqusaartut ilaat ilisarnarput ilaalli aamma takornartaallutik. Tassa pissanganartorujussuuvoq qanoq inuiaqatigiit taavalu aamma nalunngisat tigussanerat. Qineqqusaartunimi Louis Hansen kisimiinngilaq. Sassartissarpassuit. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat Aleqa Hammond minillugu Siumut sinnerlugu naalakkersuisuusimasut tamarmik sassaqqipput. Sassartullu allat aamma Anda Kaalikkit aamma Lars P. Mathiassen, Ludviggit, Ittu, Karl Kristian, uanga, Martha, Lars Emil, Peri. Qinigassanngortinniartunullu nalunaarfissaq novembarip 7-anut killeqarmat suli qinigassanngortinnissamut periarfissaavoq. Naaq Upernavik Uummannaq. Siumumit naalakkersuisuutitaqarnermi nalaani suliniutaasimasut qineqqusaarutitut ingerlateqqinniarneqarput. Takornariaqarnermut tunngatillugu aatsitassarsiorneq, aalisarneq, inuussutissarsiut allat ineriartorfiusut taanna Siumut aamma suli attappaa taakku periarfissatut. Tullinnguuttussarlu tassaavoq. Aamma piumasaqaarput tassa ataqatigiinneq qineqqusaarnerit nalaani ingerlanneqarumaartut. Siumut tunuliaqutaralugu ukioq manna qinigassanngortinniarlutik sassartussani angutit arnanit sanilliullugit aamma amerlanerujussuupput. Inatsisartunut 2014-imi qinersinissamut 52-it maannamut sassarniarlutik nalunaaruteqarput, 2013-imi 54-it sassarsimasut. Ukioq mannalu sassartuni arnani aqqaniliupput angutillu 41-ullutik. Sassarnissamut periarfissaq novembarip 7-anut killeqarmat sassarnissamut suli periarfissaavoq. Siumut siulittaasua Kim Kielsen tamassa. Sassarniartut, imaluunniit sassartut takusariikkagut ilisimalluakkagullu politikkikkut suliaqartartut 34-upput. Nutaartaallu 18-iinnaallutik. Sooruna nutaat taama ikitsigisut? Tassa sassartik apeqqutaasarput kikkuunersut aamma oqaqqissuugut tassani novembarip 7-ani tassa nalunaarfissaq kingulleq. Soorunami uagut suli aamma naatsorsuutigaarput takkuttoqalaarumaartoq. Siulittaasunngoravit ilaatigut oqarputit partiimi nutarterinissaq taanna pingaartillugu. Kisianni 18-iinnaq imaluunniit ukua 34 sassartutoqaapput. Nutarterinerua? Tassa nutarterineq ingerlassooq, ullorminngaanniit ullormut nutarterineq ajornakusoortupilussuussooq, soorunami ingerlariartuaassuugut aamma nutaqqat tassani takkussuartissat ajoqersuilluarneqarumaarput. Qineqqusaartut sumiussuseq, imaluunniit sumiissusaa qinerlooraanni aamma qineqqusaartussat Nuumminngaanneersorpassuupput. Sooruna sinerissaminngaanniit taama ikitsigisut? Tassa sinerissaminngaanneersut taakku immikkoortoqarfiit oqariartuutigineqarput amerlassaat naatsorsukannerlugit uanngaanniit ima amerlatigisut tassa qineqqusaassapput sumiiffinni ataasiakkaani tassa taamatut. Qaasuit Kommunia aamma qimerlooraanni aamma arlaqaalupput, Sermersuup Kommuniani arlaqarput, Qeqqa aamma arlaqarput. Tassa oqimaalutariullugit taakku taamatut inissitsiterneqarnikuupput. Maannamut sassarniarlutik 52-it nalunaarsimapput aammalu tassa qineqqusaarnerat qanoq amerlaneroqqitsigisinnaappat? Tassa 62-inik killissinnaapput. Taannartaa tassa tamassuma missaaniikkunni tassa aamma ajussanngilaq. Kisianni sassartissat apeqqutaaginnassapput qaqugu piukkuussanersut, soorunami uagut nammineq partiitut nalilersernikuugaluarparput killilerlugulu qaqugu kingusinnerpaamik nalunaassasut, kisianni suli takkuttoqalaarsinnaavoq. Una apeqqutip aappaa tikissinnaavarput tassa partiit allat ilaasa pingaartittartorujussuugaat naligiinneq arnat angutillu naligiitsumik sassarnissaat. Kisianni arnartasi matumani ikittuararsuupput sooruna. Tassa sassarusut taamatut inissisimaannarput. Tamarmik periarfissaqarput. Arnaap angutaappalluunniit inuiaqatigiit kiffartuunnissaannut tunngatillugu sassarput. Uani Inatsisartut immikkoortissinnaanngilaat arnaannaat sullinniarpakka, angutaannaat sullinniarpakka, inuiaqatigiit tamarmik sullitsissaagut. Taamaammat piukkunnarlutik tamakkua sassaqarput. Tassa novembarip arfineq-aappaa tungaanut suli periarfissaqarpoq, arnaagaluarpat, angutaagaluarpat, sineriammeeraluarpat, sassartoqarsinnaanissaanut Siumut tunuliaqutaralugu. Tassa taamaappoq. Periarfissullu taamaappoq ammavoq. Tassa nalunaarfissaq kingulleq novembarip arfineq-aappaat. Qineqqusaarluarnissassinnik kissaallusi qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujan ilissilu.